Rahayu rahayu mulyaning jagat sagung gumelar. Rahayu. Niki sedulur-sedulur sesepuh nguri-nguri budaya. Gusul mriki kula sowan teng ngene sesepuh Mbah Sul badhe wedharaken bab istilah kenapa kok sesajen among-among tiap malam Jumat itu dikatakan syirik. Saya perlu pendapatnya Mbah Sul ini karena beliau adalah sesepuh di Made Mbah nggih desa. Made, Kelurahan Made. Terus pundi Mbah wedharane Mbah? Niki Ingkang babakan cok bakal niku namung-namung niku Mbak istilah Jawi. Sebenarnya kita berbicara masalah sesajen. Nggih. Termeriku wonten cok bakal. Wonten sesajen termasuk bumbu kinang, termasuk kembang liman, termasuk bubur abang putih, termasuk nggih Kembang wangi niku, Mbak. Termasuk nggih cok bakal. Oh, nggih. Kembang wangi niku termasuk bapak kenal kembang liman atau kembang telur. Karena apa? Karena itu ada maksudnya sendiri-sendiri. Misal, kita mempunyai hajat, kita mempunyai masalah, kita mempunyai tujuan, masalah pekerjaan, masalah nopo kemawon niku biasae cara wong Jawa niku ngawontaken ritualan. Tujuan lan maksudipun ritual iku tetep nengun dumateng ngersane zat Gusti Kang Maha Suci. Niku ceritane ten mriku. Tapi masalah babakan masalah cok bakal atau sesaji atau napa namine sandingan beda-beda maksud lan tujuane. Kalau sandingan mungkin sering kita ketahui bersama, kita lihat bersama bahwa sandingan itu biasanya dibuat orang yang punya hajat, misal nikahan, misalkan sunatan atau hajat yang lainnya. Tujuan lanujuna sandingan itu adalah ngawuri luhur ben ono sing nyanding. Leluhur ku apa? Al awwalu wal akhiru ya Gusti iku dhewe, ya Gusti Allah iku dhewe. Nek cara kasarne pepunden utawi sing jaga desa, sing mbau reksa, sing babat alas desa tersebut termasuk sejatine ya Gusti Allah iku dhewe. Termasuk yang pepunden sing dipundi-pundi tur disendeni ga ono maneh ya zat Allah Gusti Kang Maha Suci iku dhewe. Cara niku babakan masalah sandingan ben tujuannya selamat. Kenapa? Karena orang punya hajat itu diadakan atau dikasih sandingan supaya punya hajat itu selamat ben ono sing nyanding. Sing nanding sapa? Ya al awwal wal akhiru termasuk ya Gusti Allah zat Kang Maha Suci, ya sing mbau reksa desa ana waliul qaryah termasuk dan mriku termasuk waline suatu desa atau kaum ben ana nyanding sehingga insyaallah wong sing duwe hajat niku selamat dadi gangguan setan. Kanggo jin karena apa? Karena sandingan niku nek biasa mboten kari sandingan sing diarani bumbu ataupun makanan itu dicelup ambek barang-barang ngoten niku sehingga barang enak iso dadi gak enak karena apa diidoni dijomput. Nah kali barang-barang ngoten tapi nek sing nyanding boten saged karena apa niku wonten waliul qaryah sing mbawreksa sing babat alas desa tersebut. Niku babakan masalah sandingan. Terus babakan masalah cok bakal. Termasuk cok bakal niku bumbu jangkep, bumbu lengkap, seluruh bumbu lengkap sing diarani cok bakal niku kan mung sanepan. Nyocokno bakal sing terjadi apa sing dikarepke, apa sing dikapno. Tujuane angan-angane rasa kepen selamat, ya selamat. Apa buktine? Apa sing dipersembahke? Ya cok bakal iku mau bumbu jangkep atau cara Madura kelapa genak. Nah, niku biasae didamel ten mriku bumbu jangkep niku cok bakal niku mboten angsal diilangno karena napa?
keranten iku sebagai simbol nyocokno bakal sing terjadi apa sing dikarepke apa sing dikarepno tujuane selamat ya selamat keranten Allah bersama angan-angan rasane orang tersebut bakal masalah cok bakal sesaji termeniku wonten berbagai macam sesaji termasuk bubur abang bubur putih ngilingi leluhur tes putih saka bapa tes abang saka biyung ngawur leluhur dhewe ibu lan biyung ibu lan bapak ben apa sing dikatakan tercapai apa sing dikatakan terkabul kerat menapa keranten ten mriku wonten birrul walidain darine wong Islam birrul walidain iku termasuk ridhone Allah ya ridhone wong tuwa ridhone wong tuwa ya ridhone Gusti Allah termasuk sing dipersembahkan sing disanepno ten mriku wonten bubur abang lan bubur putih minangka ngawuri leluhur dhewe boboh lan biyunge. Nah, ten mriki wau wonten pertanyaan. Kenapa kok setiap malam Jumat atau malam Jumat manis kita ini membuat sesaji, membuat among-among bahwa yang namanya kopi, air putih, teh, bahkan ada yang namanya nasi sedikit dikasih ikan sedikit, itu tujuannya apa? Tetap itu ngilingi leluhur kita yang sudah meninggal bahwa yang namanya anak putu sampai 7 turunan itu bahwa aku wis mati tapi sik gelem ngilingi anakku yang aku walaupun aku kan dudukno bahwa pembuktiane rasa cinta kasih kepada wong tua kepada leluhur itu ada. Makanya walaupun sudah meninggal sing meninggal niku sebenarnya rogoe tapi rasa mboten saged meninggal. Kenapa menapa? Rasa niku termasuk bisa dikatakan sukmo, bisa dikatakan rasa nggih. Niku mboten saged mati sak lawas-lawase urip termasuk sukmo sejati, termasuk sukmo niku Kang Maha Gesang iku dhewe. Kang Maha Gesang sukmo sejati. Nah, niku termasuk babakan masalah sukmo sejati, nggih rasa niku wau. Tiang pedah sebenarnya mboten mati. Tapi tiang pedah niku mung raga iki mawon sing pedah. Tapi rasane mboten sak lawas-lawase urip rasa niku mboten saged mati. Kasebut manungsa, manunggali rasa. Beda kali manusia, beda kali menungso. Tapi nek manungsa nah, sejatine Nur Muhammad nggih rasa nggih sukma nggih termasuk saged gondo harum gondo sekul patak sekul penarum termasuk menan kembang minyak wangi rasa tasik saged gondo makane termriku mboten wonten hubungane kalih gondo tapi sesaden tapi among-among niku wonten hubungane antara putu antara anak dengan sesepuh dengan leluhur kita yang sudah meninggal walaupun sudah meninggal di alam kubur kita dharma bakti ini nang wong tua nang lur seono wujud apa lah yo kirim donga yo ndongakno yo gawe sesaji among-amon niku termasuk ndudukno dharma bakti ini nang wong tua utawi nang mbah buyut kita yang sudah meninggal sebagai anak sebagai putu walaupun sudah meninggal tapi tasik purun ngilingi leluhure walaupun sudah meninggal dharma bakti nu sik wonten sik eling yo rek aku iki walaupun wis mati aku walaupun alam sinaluri do alam kubur tapi anak putuku sik gelem eling aku lah niku tandha ten mriku tapi sebagian besar orang-orang itu mengatakan syirik orang-orang itu mengatakan musyrik karena apa karena dia belum paham babakan masalah itu kita tidak boleh menyalahkan karena orang tidak paham kita yang sudah paham yang namanya ilmu adiluhung leluhur kita ilmu Jawa tetap kita uri-uri jangan sampai punah karena apa yang namanya syirik musyrik itu sebenarnya nggak ada kecuali menyembah selain Allah menyembah selain zat Gusti Kang Maha Sudi Kang Arya Jagat Kang Murben Dumati, Kang Jawa Dewasa. Nah, niku kecuali menyembah selain itu bisa dikatakan syirik tur musyrik.
Tapi kalau kita mengkaji atau mengaji babakan syirik, musyrik, itu sangat halus sekali. Kita minum bisa syirik, karena kita tidak ingat sama yang membuat minum. Kita makan bisa syirik, nggak ngerti ilmunya, kita nggak ingat yang membuat makanan tersebut. Karena apa? Karena kita merasa lezat, kita merasa puas karena makanan itu, bukan karena rasa pada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Sebenarnya masalah syirik itu sangat riskan sekali. Semua orang mengatakan ini syirik, ini musyrik, ini sesat. Yang namanya sesat, yang namanya syirik itu sebenarnya nggak ada kecuali orang yang menyembah selain zat Allah Subhanahu wa Ta'ala utawi Gusti Kang Maha Suci. Babakan masalah menyan, babakan masalah bunga, minyak wangi, dupa. Nah, penjabaran itu. Kalau kita ini salah juga bisa syirik, salah kaprah juga bisa syirik. Karena apa? Karena kita bakar dupa itu ada ilmunya. Kita harus belajar sama sesepuh atau leluhur kita, ben tujuannya nggak syirik, ben tujuannya nggak musyrik, ya apa tata carane. Nah, dibentar kedik Gus ini, Mbak. Babakan masalah dupa bisa dibuat nyantet, bisa dibuat membuat orang gila, bisa, tergantung orangnya. Makanya syirik musyrik bukan di makanan, bukan di benda. Syirik musyrik itu adalah di rasa kita itu sendiri. Kalau kita salah dalam niat atau rasa kita jelek, ya bisa syirik, bahkan melebihi syirik, melebihi setan, melebihi iblis. Bahkan masalah dupa, kemenyan dan sebagainya. Makanya kita perlu wedar bahkan masalah dupa. Masalah dupa itu bisa dibuat yang zat Allah, bisa dibuat ke pedanyangan, bisa dibuat ke saudara kita sendiri, dulur papat, kakang kawa, ada rali, dulur papat, lima pantur, bisa. Seluruh nabi bisa, seluruh wali bisa, disampaikan kemana saja bisa. Yang namanya dupa ini tergantung niat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam Ibu Bumi Bamba Angkoso. Assalamualaikum salam Kaki Danang, Nyai Danang, sing babat alas, sing bau reksa, misalkan kula di Desa Madi. Assalamualaikum salam Cigal Bakal, sing bakali Desa Madi. Assalamualaikum salam sinten namine sing bau reksa ten Desa Madi, Mbah Singojaya misalkan. Assalamualaikum salam Eyang Singojaya, hadir illa biidnillahi Allahu Akbar ya Karim. Gedruk kelima 3 kali, dek Al-Fatihah bagi orang Islam. Tapi bagi orang Jawa diem, bagi orang Hindu Buddha Kristen diem. Karena apa? Yang berbicara adalah diroso. Bismillahirrahmanirrahim. Pun mantun Al-Fatihah, pun mantun neluk leluhur, baru Bismillahirrahmanirrahim atau net insun bakar dupa. Niki net insun bakar dupa orang Jawa. Bismillahirrahmanirrahim net insun. Bismillahirrahmanirrahim niat insun sesuku sekul petak sekul buli golo harum dumateng Kaki Danang, Nyai Danang sing babat alas sing bau reksa Desa Madi, dumateng Cigal Bakal sing bakali Desa Madi, dumateng Eyang Singojaya saandanipun sak balanipun mbek menawa kula angsale sesuku sari rasa sari gondo sekul petak sekul puli gondo harum menika orang nyacaki dumateng manak mbah, orang nyacaki dumateng manak eyang. Kula temriki selaku manusa biasa, kula temriki selaku manusa kasar, kula nyuwun agunge pangapura, kula nyuwun agunge pangapunten saagung-agungipun. Langsung sampaikan masalah hajat nagih utang, masalah cari rezeki, masalah tujuan ke luar Jawa, luar negeri supaya budal selamat, mulus selamat sang Gusti. Para leluhur sampun menyaksikan, para leluhur sampun niku napa sampun ngestokaken. Soale napa? Soale awak dhewe niki posisine ngilingi leluhur, eling izin pamit marang leluhure sing wonten Mbah Reksa. Misalkan ten Gunung Arjuna,
Assalamualaikum salam ibu bumi Bawangkoso. Assalamualaikum salam kaki danangnya dan sing babat alas sing bawreksa wonten ing Gunung Arjuna. Assalamualaikum salam juga bakal sing bakali wonten ing Gunung Arjuna. Assalamualaikum salam yang Begawan Sakri. Assalamualaikum salam yang Begawan Sekutrem. Assalamualaikum salam yang Begawan Pulau Soro. Assalamualaikum salam yang Begawan Abioso. Assalamualaikum salam yang Begawan Ciptoning, yang Begawan Torogo, sak garwa, sak putra, sak andanipun, sak balanipun hadir illa bidznillahi Allahu akbar ya karim. Nah, nek kapan pun gedor kelima ping 3 niki termasuk kula lan panjenengan sedaya niki badhe kisah puncak Arjuna. Wis idin nang sing bawreksa, wis idin nang leluhur sesepuh-sesepuh wonten ing Gunung Arjuna. Insyaallah budal selamat mulih selamat. Keranten menapa? Sak perilaku kula lan jenengan sak jangka demi jangka sampun wonten sing jangkungi termasuk leluhur niku piyambak. Nah, apa dari Gusti Allah? Apa dari Tuhan? Tidak ada seperti itu. Karena apa? Banyak orang hilang di Gunung Arjuna ini karena apa? Enggak niku napa jenenge niku enggak tata krama kurang. Sopan santun kurang. Sehingga ten Arjuna banyak yang nyasar, banyak yang gini. Soalnya apa? Soalnya ilmu tatrep tidak dipakai. Nah, niku penting karena bagi orang Islam Arab kayak ngeten ceritane, bagi Islam Jawa kayak ngeten niku sebenarnya ibu bumi bobo angkoso sing darane agama ilmu iku lanang wedok. Jadi ojo saling tukaran, ojo saling ilo-iloan. Keranten menapa? Keranten nek wong Arab iku teko kanan ngiri wujude ngeluma, wong Jawa teko kiri nganan wujude mengkurep. Lho lanang wedok lapo tukaran. Makane kula kalendhenan iki ngomong babagan masalah ilmu adiluhur niki ojo sampai salah kaprah. Keranten menapa? Keranten urip ten alam donya niki wonten trah, wonten patrap, wonten undang-undang uger-ugere paugerane Jawa. Dadi kula kalendhenan niki ojo sampai gak digawe. Soal napa? Niku tujuane wong Jawa iku gak salah, tujuan wong Arab ya gak salah, padha bendere. Keranten menapa kula ngomong padha bendere? Keranten ten mriku wonten Aji Saka kali Muhammad. Wonten yang setya kali yang setuhu. Gak ono sing kalah, gak ono sing menang. Buktine padha. Nek gak percaya dibekek nang Gunung Semeru, ten mriku wonten makame padha mateki. Situke murid Rasulullah, situke murid Aji Saka. Dadi Arab ambek Jawa aja ilok-ilokan padha sebenare. Nah, mung patrape ilmu dalane sing berbeda. Nah, niki babagan masalah dupa. Keranten napa? Dupa niki bisa disampaikan dimanapun kita berada, di gunung, di gua, di kampung, tujuannya sama. Tapi kalau memang ada tujuan khusus, beda ilmu. Karena apa? Karena di situ yang dipanggil adalah Assalamualaikum salam kakangku kawah adikku hari-hari. Assalamualaikum salam kamu kawah adikku hari satu papat 5 pancer. Assalamualaikum salam yang khilir, termasuk nek cara wong Arab Nabi Khidir. Nek wong Jawa yang hilir seduanten diceluk, seduanten para wali, para nabi, para malaikat, seduanten diceluk, tidak ada masalah. Karena apa? Untuk menaksikan doa kita ini. Sebenarnya itu bahwa kita ini doa kepada Allah, doa kepada Gusti Maha Suci, bahwa kita ini mempunyai tujuan, mempunyai harapan atau hajat, misalkan ke Semeru dilihat hajate ya tetap awak dhewe unggah-ungguhe ya izin yang sing bawa reksa Gunung Semeru. Nah, termasuk Assalamualaikum salam ibu bumi Babangkoso. Assalamualaikum salam kakek danang sing babat alat sing bawa reksa Gunung Semeru. Assalamualaikum salam jika bakal sing bakal Gunung Semeru. Assalamualaikum salam yang sedek. Assalamualaikum salam yang dipo. Assalamualaikum salam Syekh Maulana hadir illa bidznillahi. Nah, 3 kali baru Al-Fatihah bagi orang Islam. Bagi orang Kejawen diem. Baru kalau sudah itu tetap kita bakar dupa, jangan sampai dupa itu ditiup, dupa itu diginikan. Kalau ditiup tidak sopan.
Bismillahirrahmanirrahim niat insun suku sesuguhan dedaharan sekul petak sekul pilih harum dumanten kabeh danangnya danang sing babat aris sing baruksa Gunung Semeru dumanten cikal bakal sing bakali Gunung Semeru dumanten yang sedek dumanten yang dipo dumanten Syekh Maulana bek menawa asale kula sesugu sari rasa sari gondo sekul petak sekul pilih gondo harum menika kono nyacaki dumanten anak mbah kurnya nyacaki dumanten anak yang kula temeri salah manusa biasa kula nyuwun agungi pangapura kula nyuwun agungi pangapunten saagung-agungipun supados kula supados dalem badhe mendaki ke Gunung Semeru supados berangkat selamat mul selamat segare Gusti salap tupan niku wau ampun lho sirik ten pundi lho nek kapan ngomong sirik Leres Mbah. nah niki babagan masalah sirik niku alus Gian, jangan sampai kita terkecoh sama babagan masalah iblis setan termasuk jin-jinan niku alus karena apa seluruh jin-jinan niku awali niku posisine bantu posisine alus tapi lama-lama terjerat termasuk kanuragan kita jangan sampai melakukan ilmu kanuragan karena apa ilmu kanuragan itu kita suruh kita perintah untuk kekebalan untuk segala macam perdukunan kita suruh kita tidak bisa dituntut karena kita masih kuat kita masih sehat tapi kalau kita sudah meninggal yang namanya semua makhluk nanti akan nuntut minta bayaran semua akan nuntut minta imbalan termasuk ke anak ke putu makanya kita harus berhati-hati jangan sampai kita ini sesat itu di situ tapi kalau masalah sesat itu sangat halus sekali tapi kalau masalah syirik musyrik insya Allah semua banyak yang sudah lulusan dari SMA atau sarjana atau pondok kecuali orang yang mencari pesugihan itu beda itu jelas sudah jelas bahwa pesugihan itu adalah menyesatkan kita semua tapi babagan masalah ilmu seperti bakar dupa kemenyan terusan Cok bakal nah cok bakal itu adalah duh Gusti ingkang Maha Suci dalam mengaturkan sembah bekti dumateng panjenengan Gusti ingkang Maha Suci lah apa sih disembahno sing disembahno kuwi apa contohnya jenengan nggak ada hajat nggak ada ritualan khusus terusan jenengan nyeluk Bunda Ratu Kidul jenengan nyeluk para raja-raja para wali terus mriki mboten wonten napa-napa kurang ajar nah mriki wonten sesandingan segala macam nah duduk dharma bektine lah nyeluk apa-apa enggak lho kene gak digawene apa-apa nyeluk terusan apa dharma bektine nek kapan nyeluk wong gede-gede ngoten niku wau nggih jelas segala macam niki nek kapan ritual khusus niku penting ada anggur yang mewah segala macam penting nggih Pak apel yang mewah anggur yang mewah terusan segala macam mewah cok bakal mewah terusan yang namanya ini yang namanya dupa yang mewah karena apa kalau kita memanggil sesuatu yang kita bersuguhan itu remeh atau kelas yang murah ngamuk seakan kita enggak menghormati misalkan yang dipanggil itu raja-raja atau para wali nah itu tuh penting cok bakal termasuk tata krama tepa slira awak dhewe nang leluhurku apa dasare ngoten nggih Gus nah dasare niku nek kapan cara wong biyen cara mbah kula nggih tetep ten mriku bakar menyan bakar mbah kula nggih wong Islam nyel. Nah terus musyrik apa sih tujuane menyan niku lha ngoten. Sekul petak sekul kudarum. Wong sing mati kan rogoe. Rasa ndak meninggal. Sukmo ndak meninggal. Sik saged menghirup gondo harum. Contohnya ten Masjidil Haram tentu gede kaya ngoten niku nggih nyemet dupa kemenyan kaya ngoten niku. Bahkan di depan Ka'bah pun sekarang niku ada yang namanya di sini termasuk ada min plus ada baterainya di sini sudah mengangkat. Nah, sekarang sudah ada canggih seperti itu dipegang dipersembahkan pada Ka'bah itu dipersembahkan gini. Apa maksudnya? Wong Ka'bah itu ya watu. Nggih. Nah, apa maksudnya? Gampangane wonten nggih. Punya ilmunya orang sana juga sama. Kita tidak. Misalkan di sini di masjid ini
ya dikatakan orang gendeng gila, dikatakan orang musyrik syirik, tapi di Mekah Enggak. baunya harum Pak gitu. Ditunggu terus di sini ada yang namanya pegang ini dari ada baterainya plus di situ ada membakar. Sekarang modelnya seperti itu sudah diurun, baunya harum. Bakar selawatan kalau di Habib banyak. Nah sekarang yang saya tanyakan apa? Monggo. Monggo. Sampun Mbah, pun pandungane mawon ditutup mboten napa. Sampun pun jelas sak mangke nanti kesini lagi pas acara nopo maling ngoten mawon ditutup. Nah, niki jadi kita ini ndak ilmu Jawa, ndak ilmu Arab kita jangan sampai menyirikan orang atau menyesatkan orang. Itu patokan yang utama. Jangan sampai kita menyalahkan atau mensirikan atau menyesatkan orang. Karena apa? Karena kita manusia dari orang Jawa podo wayang. Ojo sampai saling nyalano, ojo saling merasa bener dewe. Karena apa? Karena bener dewe, bener kita semua tidak sama. Makanya kita harus berhati-hati menjaga hifdzul lisan ini. Karena kita orang Jawa menyalahkan orang Arab, kita orang Arab menyalahkan orang. Jangan sampai saling menyalahkan. Kita tetap yang namanya Arab Jawa digawa, Arab digarap. Hukum adat istiadat dirukat dirawat tur di rumah. Ojo sampai contohnya Rasulullah sampai ngerumat papundene Nabi Ibrahim alaihissalam sampai saat ini lho lu kan nggih pepunden pundane wong sajagat sami dimulyakno nang kene kisah punden disirikno dimusyrikno padahal tetep wali aneh lah. Nek kapan posisi ini bantah-bantahan, debat-debatan Gus, sampai niku nyembah nang kayu, sampai niku nyembah nang watu, apa bedanya ambek sampean? Kelangan 30 juta, 40 juta nang Mekah tur nduk kono sembayang ngadep watu, ngadep Ka'bah tuwa. Ka'bah tuwa sejatine sing gawe sapa? Sing gawe wong Jawa. Nek gak percaya man kuwi sampean buktikno batu dari mana kalau batu dari Jawa? Yang buat para resi orang Jawa. Bukan orang Arab. Karena batu yang dipakai di Ka'bah itu adalah batu pas persis sama Candi Prambanan sama Candi Borobudur. Termasuk reliefnya itu dari batu bu alam asli Jawa. Di sana nggak ada batu seperti itu seluruh dunia. Seluruh dunia nggak ada. Ka'bah yang buat orang Jawa asli, para resi. Makanya jangan sampai kita menyirikan, memusyrikan. Terus yang penting nang Gusti Allah. Nek wong Jawa nang Gusti ini. Makanya wonten istilah kebenaran hanya milik Gusti. Enggak ada kita ini kebenaran milik kita enggak boleh. Enggak boleh ini. Makanya kita harus saling menghormati. Jangan sampai saling menyalahkan. Ngoten mawon nek menawa wonten sing ditandhetaken bahwa masalah doa itu enggak ada syirik musyrik. Tergantung sama niat kita. Dibuat nyantet ya syirik ya musyrik bahkan lebih setan iblis. Tergantung manungsone. Nek bakat dupa harum, minyak wangi harum, bunga harum, kemenyan harum. Ya Allah senang pada yang harum-harum. Para malaikat senang yang harum-harum. Monggo. Wonten malih napa niki kemawon? Salah jenenge sampun sedulur-sedulur nek wonten masalah kritik napa saran teng kolom komentar wonten baik menawi wonten nguri-nguri istilah tiang Jawi monggo kersa teng griyane Gusul mriki samangke alamat dipun terteraken teng cuplikan pertama. Saderengipun pangapunten Pak Agung Pak Sami rahayu mulyani jagat. Rahayu.